Ben lo bonjorn, anam aprendre a verificar un caliò de comuna, valent a dire son centre administratiu. Sovent, amé lei comunas novèlas, i a un nom que pòt èstre diferent segon lo centre ancian, la localitat anciana, e la localitat novèla designada coma centre administratiu oficialament. Nos vaquí sus l'intrada dau site, anam regrandir la mapa per veire clar e destriar lei jaças. Siam aquí sus la mapa en grand, anam seleccionar o deseleccionar, decrosar lei limits comunaus que nos interessan pas encuei per conservar ren que lei localitats. E chausirai una qu'es au bèu mitan, un pauc soleta, per anar veire çò que s'i passa. La vaquí. Cliqui e viu una etiqueta que mi parla d'un Albinhac. Qu'es aqueu Albinhac? Promiera causa, vau regrandir la mapa per veire lei noms que s'i tròban en aquel emplaçament. E ai trovat lo Dorna. Mai lo Dorna, qu'es aquò? Alòr me'n vau sus Nominatim per regardar çò qu'es lo Dorna. E viu que semblariá puslèu una comuna, valent a dire una superficie comunala. Alòr, es ben çò que m'indica l'aficha, siam un boundary administrative, çò que vòu dire un limit administratiu oficiau francés, e lo rond, lo Dorna, m'indica lo centre carculat per la mapa. Lo nom occitan figura, lo Dorna, òc. Alòr, es ben una relacion, valent a dire un ensemble d'elements geografics e pas una localitat en particulier. Alòr, vau davalar un pauc plus bas per anar regardar çò qu'es, se i a la localitat, lo Dorna. Es un pauc plus bas, oui, lo Dorn, coma place, çò que vòu dire emplaçament, punt, una localitat, regardi la ficha de la localitat e vesi que la localitat pòrta son nom occitan, lo Dorna, òc. Alòr, i a totjorn lo problèma d'aquesta comuna que me dison que son centre li es pas. E ben, vau anar veire sus Wikipedia, promier, se lo Dorn es ben una comuna, se lo Dorn es ben lo municipi de la comuna. Bon, lo Dorn, efectivament, es una comuna francesa pas regropada. Bon, me di ren. Alòr, vau sus l'annuari dei comunas de França e aquí tròbi la ficha e m'avisi que, enfin, l'adreiça de la comuna es dins lo amèu Albinhac, situit au Dorn coma limit comunau, coma nom de comuna. La comuna pòrta pas lo nom de son centre administratiu. Es ben Albinhac que mi fau ajustar a la mapa. Torni sus Nominatim, pòdi anar dirèctament sus openstreetmap.org per li rintrar. E donc, arribi sus la ficha d'Albinhac, n'i a dos, donc fau prendre lo bon, e oui, es lo segond. Detalh. Oui, detalh. Cliqui, bon, es ben un punt, nòde, lo nom es Albinhac, i a pas lo nom occitan, ah, ma carta èra justa, e es ben un punt, es pas una relacion. Alòr, cliqui aquí dessús per modificar la ficha. Tombi sus la ficha, es en veritat, la ficha pòrta pas lo nom occitan, fau ajustar lo nom occitan. Bon, un còp qu'ai dubèrt la ficha, cliqui sus lo plus, ajusti nem dos punts òc, marqui lo nom occitan Albinhac amé la majuscula, ajusti la sorsa nem òc, IEO BD Topòc, qu'es preseleccionada, validi la ficha e Vau mandar tot aquò sus la basa de donadas en ajustant la rason qu'es localizacion MOC. Mandar, e vaquí que lo tot es partit. Lo nom dau centre administratiu es ben enregistrat au bòn endrech e mon trabalh es acabat.